Cheu sigl areal da quella veglia fabrica eisi planisau da baghegiar ina nova ovra da cotgla. Igl areal ei a Salina Ionica, alla riva dalla mar giudem l'Italia. La nova ovra cuosta pli ch'ina milliarda francs. E gidar da baghegiar ella vul denter auter ina firma dil Grischun, la Repower ch'ha sia sedia a Poschiavo. Quella interpresa cumpra, venda e producescha sez forza electrica. La Repower s'auda per gronda part al cantun Grischun, quel ha la maioritad dallas aczias, 58,3%, pli che la mesadad. El savess pia cumandar, sch'el vuless. Quei fa el denton buc. Tochen uss ha pel solit la Repower sezza decidiu sco la fatschenta va. In'iniziativa pretenda uss denton ch'il cantun scamondi alla Repower da separticipar vid l'ovra a Salina Ionica, gie che la Repower astgi insumma buc pli sustener ovras da cotgla. Pertgei quellas seigien fetg schliatas per l'aria e pel clima. Grischunas e Grischuns duein metter alla urna in signal per che la Repower sustegni autras, pli sobras metodas da producir energia e buc ovras da cotgla sco Salina Ionica.